Hello, nan dam maw? Dam in nan um cio maw? Lengcung tlang YouTube China i nan kut nem kan tlaih ṭhan hna. Tuni cu July ni 16 si. Ni zan zong kha ka live kho lo. A ruang ka chikete keimah ka man deuh lo caah ka vun live kho lo. Atu zong can tuai te lawng lawng can kan hman ṭhan lai. A ruang cu ka le hi a dang ah rian her ka nei ṭhan cu ka Facebook zong kha vun live ṭhan ka duh caah khan zei khom sia YouTube China he Facebook he kan kem logo lai. Facebook tu ah sau deu kan chim lai. YouTube China cu can toi te lawng kan chim lai. Maka YouTube China khan subscribe le like share timi kha nan ka bawmnak lai zangfa kan nawl hna. Cun subscribe a rak ka tuah piakmi hi minung 65 hlei nan si cang. Cucaah subscribe zong rak ka tuah piak u. Hi bantuk hi bawm zong rak ka bawm u ti kha vun chim ka duh. Tuzaram chung buainak le COVID lawng te si caah khan thawngpang lei kan vun colh ko lai. Pakhat ah ka chim dingmi cu Mandalay ah zei kan ti lai Pici khua Pici Pici Takung khua ah bomb a puak timi le cun Yangkung khua ah COVID-19 minung zaruk an thihnak an ruak Kawl ralkap nih a tomtom in hlomnak kong le cun nizan thla ni 15 in thla ni 15 ah khan KNU le Kawl ralkap an i kap voi 30 Kawl ralkap an i kap i minung 30 leng an thinak kong le cun Kalaymyo ah hin nizan i PDF nih Kawl ralkap an kah hna kong cun Kalaymyo i COVID-19 kong mah tlong cu ka va chim lai. Kha kan thu ah kan velo ah kan lut colh lai. Subscribe le like kha rak kan tuah piak u. Atu ka kan Kawlram thawngpang hi van zo te ngeichia ngai si. Ngeichia ngai si. Cucaah cu u le nau hna hi bantuk ah hin thawng te hi kan van thanhmi te ah hin a ngai zia le a thei zia tu rak kan thei piak u. Cun zei khom sia subscribe rak kan tuah piak u, follow rak kan tuah piak u, tha rak kan pe u ti kha a hmasa bia vun chim ka duh. A hmasa bik ah ka vun chim dingmi cu Kalaymyo Mandalay atu ka hrawng hi Kawl ralkap nih zei kan ti lai Kawl ralkap nih N zei kan ti lai NLD party chan lio ah COVID-19 lio ah kha bawmnak ding caah cun electric bill nan pek lai lo ti kha NLD party chan lio ah khan an ra ti. Cun ralkap nih atu hi utnak a lak hnu in zeidah a cang rih can ṭhang kan ti si ahcun ralkap nih utnak a lak i COVID nih kan nin si cozah kan si ti kha an ti peng ko nain a cozah si ko mi nih cun mi cu bawm lo i atu hi mah tluk harsa i an um lio bak ah phaisa bawmh cu chim lah electric bill a pek lomi kha electric hri an cik piak hna. Rengkung si zongah Mandalay si zongah buai thluahmah si tu hi electric bill pe u ti ni tinak zongah khan bom a puak ti zong ka thong kan theih. Atu ramchung buainak he COVID he a cia bak a cia ko. Cucaah na nizan na khan nizan ti ning law kan i lei thla ni 16 zan lei si le Kawlram ah cun nizan ti ning si atu Kawlram cu khua dei cang lai i thla ni 17 si cang lai. Nizan ah khan thla ni rei hruak ah Mandalay ram zei kan ti lai Pinci mu Pinci Pinci Takung Pinci Takung Pinci Takung ah khan electric mu electric meizung electric zung kha maka khan bom a puak ti thoi kan theih. Mah bom a puak mi na khan an a chung a um mi minung pahnih an thi hlei ah electric bill a ra pe ding minung pakhat zong a thi ve. Cun minung a tam lak te hliamhma an tuar ti kha thawng an theih. Mah ka a hau nih dah a phuah a puak ti kha theih si lo. Asinain ralkap le ralkap council uico pa nih khan mah electric bill zum a puaknak kha an rak kulh colh le tu zophel nan nei. An zeimi ah an hmuh khawhmi cu kut in tuahmi bawm a si. khawika in dah aho nih a puak timi kha an thei lo. Cucaah cun atu cu khuallal kan timi ram u bawi mu kan nih le yayaka kan ti hna la o ka tha kawl ralkap nih a thimmi hna si lo dalan si zongah hi bantuk si zong letthit zung i rian a ṭuanmi ti bantuk le hi bantuk ah hi a ummi hi thah thluahmah nawn thluahmah si. Cucaah Mandalay zong ah khan hi bantuk thil a cangmi si ti kha kan hmuh khawh. Okay. A pahnihnak ah atu hi Kawlram hi COVID-19 nih a kan nen cuahmah. Lungre bak si. Mi online nih nizan ah oxygen kan i za ko. Kan i za. Ati. Li rawl i zo tuah u. Nizan ti ni Kalaymyo in oxygen phor ding ah Mandalay ah kalpi si. Rengkung ah. Kalaymyo kale Kawlram ka phornak ni ruh rau. Private in oxygen rawn mi vialte rawn hlah u. Nan nan daw phih u ti si. A ruang cu Kawl ralkap kut tang ah a ummi oxygen ka hohmanh in rawn duh ti lo. An phih. An phih i mah caah cun Ming Aung Hlaing nih kan i cu oxygen kan i za cang. Kan i za ko ti si. Atu oxygen za lo in tam tuk an um. Cun Kawl ralkap kut tang ah zong ah oxygen rawn duh lo an tam tuk. Cucaah atu hi remkum ah hin zeidah cang an ti cu thla na hle li, na hle nga, na hle ruk a thimi hi COVID-19 nih minung zaruk bak an si. Minung COVID-19 man rengkung ah hin ni hle li, ni hle nga, ni hle ruk a thimi hi minung zaruk bak ni thum an si. Rengkum ah hi Khrihfa thlangmual um, Buddha meikhang na um. Mah zong nih an i phah co ti lo. An tam tuk cang. Mah ti ah khan zeidah cang kan ti si ahcun uh, mah i phumnak ah khan minung kha an i ting ti lo caah khan Kawl ralkap nih khan a thimi kha hmunkhat ah an chiah hna. An chiah an chung le zong lawng kha a thi ti an ti hna le an ruah hmuhter kha an duh ti hna lo. Mah an ruak kha voi khat a tom tom bak in phum kha Kawl ralkap nih an tim. A zual tuk lomi a simi zong kha oxygen vun pek ding a dam komi zong kha oxygen pha lo ruangah ramkung a tam tuk minung an thi cang. Cun mi hong lai nih tuni kha Facebook ah ka rel ah a bia a chimmi cu minung pakhat nih oxygen ronnak company ka dir lai ka ti le okay ka ti. Tha te rak ka chawn private a ti. Lih a si. Lih a si. Mah kha Mi online nih oxygen kan i pha cang zei private zong atu hi khar a si. Nan khar lo ahcun kan i kap hna lai ti si. Cun Renkum in siizung vialte a zual tukmi an sizung oxygen pek dingmi siizung vialte an khirh dih hna. Inn le i thlopbul a si cang. Cucaah cun hi bantuk i Kawl ralkap kan tei hna bak lo si ahcun Kawlram cu a minung a tampi kan thi lai. A tam taktak kan thi lai. A ran khawh chung Kawlram hi uico pa hi kan tei hau. Kan vun tei tikah cun ramdang lei in a tam taktak bawmhnak COVID caah a ra lai. Si a ra lai. USA version an, an chimmi a ra lai. Cun zei kan ti la oxygen zong a ra lai. CDF CDM a tuahmi kan zung vuantham te Dawtha saya ma saya an lut dih ṭhan lai i minung tampi kan thi ti lai lo. Minung tampi kan thi khawh nak lo nak ding cu Kawl ralkap a rang kho chung NUG nih ramchung ral tho ti ramchung ral bak kha pi duin si timi ka tho hau. Ma hnu COVID ṭha te lai ti kha vun chim ka duh. Cun Ka mai hi ka battery a dih lengmang i battery hi khuaruahhar a si. Battery ka chah zong ah kha a dih lengmang a dih lengmang. Uh, zeidah cang kan ti si ahcun nizan uh, nizan ah khan Kawlral ralkap Kawlram COVID caah khan 3 million UN nih bawmh. Mah a bawmhmi kha atu hi Kawl ralkap nih a duhnak paoh soisam dih. Cucaah atu kha Russia an har ṭhan. Na kan bawmhnak ding kan bawmhmi hna nan hmannak phaisa cazin rak kan pia u. Kha rak kan pia u ti kha atu kha Kawl ralkap kha an hal ṭhan hna. Zeidah cang ti lai? A ei dih ko lai. Cun Israel mi pa zong kha Kawl ralkap le a hman ko, ana a lakmi a hman ko tiin na kan dirpi lai ti 2 million in an hlanmi pa zong kha phaisa a nei lo caah atu kha a rian in an din tak hna ti kha thawng kan vun thei ṭhan. Cun COVID lei kha cu hi bantuk ah khin u le no hna thla fapi cam kan hau ti kha vun chim ka duh. Cun atu kan chim cio bantuk in Kalaymyo ah khan thla ni 15 la thla ni 15 ah khan zeidah cang an ti si cun thla ni 15 ah khan PDF le Kalaymyo PDF le Kawl ralkap kha an i kap i Kawl ralkap le kha minung 17 an thi i PDF le hi minung pahnih an nunnak a liam ti kha thawng an vun theih. Cun thla ni 16 zing ah khan drone Kawl ralkap nih a thlai hui i i kapnak ah a hman hoi i thla ni 16 zing ah zong kha an i kap ṭhianṭhian i Kawl ralkap nih drone in a kal a thlah i mah kha drone in a zoh tikah khan mah he khan Kawl ralkap nih an ṭhuat hna ti thawng an theih. An cu a thimi le hliamhma a tuarmi cu update tu tiang um rih lo. Thla fapi cam pio usih. Drone zong kan nih zong a herh ahcun Kalaymyo PDF zong cawpiak in an hman ve khawhnak ah khan hmun kika ki i ram thumnak ummi vialte nih kan cawkpiak hna hau. Kan thawh drone pakhat ah dollar 6 lawng a si. Cucaah a ran khawh chung in kan cawkpiak hna lai ti kha vun chim ka duh. Cun mah he ka pehtlai in kahdohnak lei hi Kalaymyo ah hin mah kha an thi ko na atu hi Kalaymyo hi zeidah cang kan ti si ahcun nizan Kalay ah hin COVID-19 i a thimi hi nizan thla ni 15 lawngte minung 28 an si. Nizan a thimi lawngte minung 28 an si. Atu hi July ni khat in July ni 15 tiang hi minung 347 an phan cang i tikah Kalaymyo a thimi lawngte hin thawng an theih. Kawl ralkap do a si, ka cuahmah a si, COVID nih le kan nenh. Lungretheih van sang in kan um. Thla fapi cam u si ti kha vun chim ka duh i cun a donghnak bia ah vun chim chap rih ka duh cu minute 9 ka chim cang i minute 10 ka ngol lai ka ti khawh. A donghnak bia ah July ni hlei ni 15 tiang ah hin July ni khat in ni 15 tiang ah hin KNU le Kawl ralkap le NUG eh, NUG te sorry Kawl ralkap i a kuttang i BGF mu Kawl ralkap a no pa mah ka voi 30 bak an i kap. Voi 30 bak an i kap i atu thla July thla lawng te hin Kawl ralkap le minung 31 an thi ti ka thawng an theh. Cucaah Kawl ralkap hi a rang khawh chung in kan tei khawh nak ah thla kan cam lai. Cun zeikhom sia COVID-19 in kan kan luat khawh nakhnga thla kan cam lai. Cun CDF, PDF, NUG a ran khawh chung in lungkhat thingkhat tein dir in a ran khawh chung in pidun si thaw in kan ram kan tei khawh in uico pa kuttang in kan tei khawh nak kha thlacam in Kawl ralkap kan tei khawh hna a si ahcun COVID in kan luat ko lai ti zumnak nei in Kawl ralkap kan tei khawh nakhnga thlacam in thaizing tu ah thawngpang a dang vun lak ṭhan chih i kan i tong ṭhan te hna lai ti kha vun chim ka duh i a ka zohmi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Subscribe le like tu in rak ka bawm hram u ti kha vun chim ka duh kha nan dihlak i chun ṭha mang ṭha.